Satu contoh yang saya mau bagi, kadang-kadang orang akan sebut pasal hudud kan. Hudud ni nampak macam jahat, potong tangan orang kan. Tapi sebenarnya kalau kita belajar secara halus ataupun secara terperinci lagi, bukan hudud ni dia bukanlah sangat nak potong tangan orang, tapi dia lebih kepada mencegah supaya orang tidak buat. Saya Muhammad Irfan Abdullah, berasal dari Keningau Sabah, di pedalaman Sabah, berumur 27 tahun. Sebelum saya peluk Islam, ada banyak perkara yang saya buatlah. Antaranya saya juga terlibat untuk buat perkara-perkara kebajikan kan. Perkara-perkara kebajikan, kita bantu orang yang memerlukan, dan juga saya sangat suka join aktiviti-aktiviti pembangunan belia. Sebelum itu saya tengok Islam ini sebagai satu ajaran yang sama juga macam agama-agama lain. Jadi pada saya agama lain pun betul juga sebelum ini. Jadi Islam ini pula saya tengok dari satu sudut pandang saya, dia sebagai agama yang macam ada kekerasan di negara dia. Orang-orang yang menganut Islam ini banyak perkara-perkara yang tidak bagus berlaku, macam peperangan kan. Tapi sebenarnya bila kita tengok dengan lebih luas lagi, dengan kita terbuka lah, tengok secara terbuka, nampak sebenarnya bukan itu yang Islam ajar, tapi itu berlaku di negara orang Islam. Jadi itu antara yang saya nampak lah. Dan juga sebelum Islam ini memang banyak perkara-perkara yang negatif lah saya nampak sebelum saya masuk Islam. Tapi bila saya belajar dan saya kenal Islam itu yang sebenarnya Islam ini adalah rahmat untuk semua. Ataupun kita biasa dengar Islam adalah agama rahmatan lil alamin. Dia adalah rahmat kepada seluruh alam. Bukan saja kita manusia, tetapi makhluk-makhluk Tuhan yang lain, pokok, hewan, apa saja yang hidup di dunia. Islam ada panduan kita untuk kita jaga antara satu sama lain. Saya sebenarnya secara pribadi lah, ini tidak ada kaitan ataupun karena mengena dengan orang lain, tapi ini secara pribadi saya lebih mudah untuk amalkan Islam. Dan bila saya beribadah tuh saya boleh rasa selesa dengan cara yang Islam tunjukkan. Jadi bila macam tu saya ambil keputusan untuk pilih agama yang saya boleh anuti, yang saya faham, yang mudah untuk saya amalkan adalah agama Islam. Di tempat saya majoritinya orang bukan Islam, tapi orang-orang bukan Islam di tempat saya sangat baik. Mereka sangat terbuka dan juga menerima. Itulah sebenarnya budaya yang ada di Sabah. Kadang-kadang di orang terbuka. Kalau kita tengok berbeza dengan budaya ataupun penerimaan daripada bangsa yang lain kan. Tapi kalau di Sabah ini secara majoritinya mereka terbuka lah. Jadi macam mana terdetik mula-mula dengan dalam keadaan yang ramai masyarakat bukan Islam. Saya sebenarnya tidak dapat message itu di kampung saya. Saya dapat daripada luar. Apabila saya mula tercari-cari ataupun saya mula rasa ingin tahu, saya cari. Bila saya cari, saya jumpalah ada beberapa orang yang boleh bantu untuk bagi penjelasan, dan saya pun ada persoalan-persoalan yang saya tanya, dan mereka bagi kerjasama yang sangat bagus untuk jawab secara harmoni. Sebab sebelum-sebelum ini pun saya memang ada jumpa beberapa orang, tapi bila berbincang tentang hal keyakinan, dia punya respon tu sangat menyakitkan hati, dan bagi saya biarlah saya tidak mau untuk teruskan perbincangan lah. Tapi bila saya jumpa ada beberapa orang yang dia jelaskan kepada saya dengan cara yang berhikmah ataupun dengan cara yang saya tidak terasa. Jadi akhirnya perkara itu membuatkan saya ingin cari lagi, ingin tahu lagi. Sebab kadang-kadang ada perkara-perkara yang biasa kita berbincang nih, ada benda yang kita coba pertahankan dan dia coba untuk jelaskan. Dan ada perkara-perkara yang saya tidak dapat jawab, saya coba cari tapi saya tidak jumpa. Akhirnya yang saya jumpa adalah Islam adalah agama yang saya yakinlah dan saya boleh berpegang, mudah untuk saya amalkan sebab saya percaya.
Alhamdulillah, keluarga saya sebenarnya ada juga yang sudah peluk Islam, jadi agak mudah untuk keluarga-keluarga saya yang lain untuk menerima benda itu. Sebab kalau di Sabah dia bukan sesuatu yang boleh jadi isu yang sangat besar lah kalau di kalangan keluarga. Sebab diorang nih hormat kita punya keputusan. Itu adalah hak kamu sendiri. Tapi kadang-kadang bila jadi isu nih bila ada beberapa orang lah yang akan timbulkan isu, kemudian menyebabkan yang orang lain pun akan terpengaruh, kemudian benci antara satu sama lain. Itu adalah perkara yang tidak berapa bagus lah. Cara keseluruhannya, saudara-saudara ataupun masyarakat orang Sabah ini sebenarnya diorang boleh terima ataupun diorang ini boleh berkompromi lagi kalau ada di kalangan keluarga diorang yang peluk Islam. Sebab itu hak masing-masing. Sebenarnya Islam ini banyak yang manis sebenarnya. Antaranya adalah Islam mengajar perkara-perkara yang baik sebenarnya. Tapi dalam keadaan-keadaan tertentu yang kita tidak dapat elakkan yang berlaku di dunia ini, ada solusi dia. Sebagai contoh, hukum-hukum dalam Islam kan dalam fiqh, dia punya jalan penyelesaian. Satu contoh yang saya mau bagi, kadang-kadang orang akan sebut pasal hudud kan. Hudud ni nampak macam jahat, potong tangan orang kan. Tapi sebenarnya kalau kita belajar secara halus ataupun secara terperinci lagi, bukan hudud ni dia bukanlah sangat nak potong tangan orang, tapi dia lebih kepada mencegah supaya orang tidak buat. Sebab mungkin hukum yang manusia akan berikan lebih dahsyat daripada itu. Sebab itu Allah sudah tetapkan potong tangan saja. Kalau hukum ni pun dia tidak boleh dibuat secara nampak oh kau curi terus potong tangan, tidak. Dia ada proses dia yang sangat panjang lagi. Dan ada satu kata-kata yang disebut oleh ulama, kadang-kadang lebih bagus orang itu terlepas dari hukuman daripada kita tersalah hukum orang. Jadi saya tengok tidak ada masalah dengan benda macam itu. Sebab ada hikmah di sebalik setiap yang ditulis dalam Al-Quran, ada hikmah dia kalau kita teliti dengan sebenarnya. Kadang-kadang kita nampak macam negatif kan, tapi sebenarnya bila diperhalusi itu adalah satu yang kita rasa, wih, Allahu Akbar, kita akan tiba-tiba cakap macam tu dengan secara sendirinya. Sebab memang ada hikmah yang sangat besar yang kita tidak tahu di sebalik kepada penurunan kenapa hukum itu dibuat. Itulah yang menyebabkan saya Islam adalah agama yang betul. Alhamdulillah, ini nasihat untuk diri saya juga sendiri sebelum saya kongsi kepada semua sahabat-sahabat saya di luar sana dan juga seluruh masyarakat Islam secara umumnya lah. Jadi kita teruskan untuk belajar dan jangan bersendirian, karena bersendirian ini cabaran dia lebih besar berbanding kita dalam jemaah. Bila kita dalam jemaah, banyak perkara yang kita boleh selesaikan bersama. Dan juga kita perlu belajar lagi secara lebih bagus lagi ataupun secara lebih dalam lagi dalam agama Islam, karena kalau kita tidak buat begitu kita akan mudah jadi salah faham. Sebab agama ini dia punya ilmu sangat luas, dan kalau kita ambil perkara macam contoh tadi hudud kan memang nampak macam jahat, tapi sebenarnya dia baik untuk semua orang, bukan untuk satu-satu orang saja. Jadi itulah perkongsian ataupun nasihat untuk diri saya juga sendiri, sentiasa dalam jemaah jangan bersendirian, dan juga belajar Islam dengan lebih bagus lagi. Buka hati kita belajar dengan hati yang terbuka. Kita belajar dengan hati yang terbuka supaya kita mudah dapat hikmah yang ada dalam ajaran agama Islam itu sendiri.